Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugünkü paylaşımlarım başarılı oyuncumuz Demet Özdemir'den olacak. Demet Özdemir Instagram hesabında yeni post paylaştı. Yeğeniyle mutlu görüntüler paylaşan Demet Özdemir sosyal medyada gündem oldu. Yeni fotoları, güzel görüntüleri bir araya toplayıp sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.